Nasinaw nga ayat tiada kadada awan ti makamansa kasta kinasinaw na daytoy ayata saan nalaka tinaglabasan ta aduman ti rigata aduman ti problema gemawan ti nakapagsinakadata kalpasan ti aduwalwa anang patib karkadata agnanayon naragsak ti sinagarapta narway man ti panubok pagkatyen suliso ngemayat ti pinagturay ta iso at di ta pulos nagsina nuwagari ni ayat nuwagari ni ayat dintumet agresa dintu agpatingga dintu pulus agsaday di kinarasakta kalpasan ti aduwalwa anang patib karkadata at nanayo naragsak ti sinagarapta narway man ti panubo pagkatyen suliso gemayat ti pinagturay ta iso at di ta pulos nagsina dinto pulos ang patingga dinto pulos ang sarday di kinaragsak ta adwa o kalpasan ti aduwalwa anang patib karkadata agnanayo naragsak ti sinagarapta narway man ti panubo pagkatyen suliso ngemayat ti pinagturay ta iso at di ta pulos kalpasan ti aduwalwa anang patib karkadata agnanayo naragsak ti sinagarapta